tugeze igihe cy'isaha zitandatu zirenga iminota 10 muri studio za Kadomo Gatamiza FM. Ubu akaba ari umwanya mwiza tugiye gukurikira amakuru mu Kirundi tukashikirizwa na Armel Bigirimana. Ndakora mu kici Armel ndaguha ikaze muri ano makuru. Ndakora mu kijeri shari ndabara mu kije nshuti bakunzi mutega amatwi Kadomo Gatamiza FM. Nongira ndabipuriza n'umunsi mukuru mwiza wivuka ry'umwami wacu Yesu Kristo. Kaze makuru y'uno munsi igenekerezo rya 25 Kigarama umwaka wa 2019 nagizwe n'izingingo nkuru zikurikira. Imana ininahazwe mwijuru kwisi naho hayagwe amahoro hayo nayo namajambo yashikirijwe kuri uno munsi aho abakristo bose bemera Yesu Kristo hababo kwisi yose no mu Burundi bari mu kanyamuneza ntangere ko guhimbaza ivuka ry'umucunguzi wacu Yesu Kristo. Imana ica mubo yigombera kugira ngo ishitse umugambi wayo ico naco n'icivugo cyo kuri uno munsi mukuru wa Noeli. Muri kino gihe c'imisi mikuru abantu barakwiye kwirarira bakararira n'ivyabo aho ni mu gihe hariko haribonekeza ubusuma budasanzwe muri no misi. Mu buhinga bw'ivyuma turiko dufashwa na Ciza Ja mukanya n'inkuru imwe ukwayo. Ngwino muri sanze muri radio Magara Times Ndasubiye kubaramutsa. Imana ininahazwe mwijuru kwisi naho hayagwe amahoro ayo n'amajambo yashikirijwe mu kanyamuneza ntangere aho kuri uno munsi igenekerezo rya 25 Kigarama ari umunsi mukuru wa Noeli aho abakristo bose haba mu Burundi ndetse no kwisi yose twibuka ivuka ry'umucunguzi wacu Yesu Kristo. Umusaserodoti yashikirije inkuka ya misa muri paroisse ya Magara yitiriwe umweranda Assomption ati Yesu Kristo ntiyaje gucungura aberanda ahubwo yaje gukiza abacumuzi. Reka tumwumvirize. Imana ininahazwe mwijuru kwisi naho hayagwa amahoro ku bakunzi bayo. Ndabazaniye umuziza eza gukiza igihugu cyose. Umukiza yatuvukiye n'Imana ije kubana natwe, n'Imana ije kuba abantu, n'Imana ije kudukiza ije kutubohora. None rero twahumvise umugabo yiyereka abungeri aciye kubabarika, ariko nobabwira ni abungere usanga ahanini bigenza nabi bafise imigenzo n'imwe mbere ugasanga ibicuro vyinshi bibarizwa iwabo. Uyu munsi umugaba naza aje gukiza aberanda, aje kubera jewe, aje kubera wewe, twebwe turabacumuzi. Natwe duheze dukundane nk'uko yadukunze, duheze tuba abana biwe babushitse, abana bahimbara Imana baba bayinahaza mu bikorwa vyabo. Imana ica mubo igomba kugira ngo ishitse umugambi wayo. Ico naco ni civugo cy'ukuri no munsi wa Noeli nkuko bivugwa na Revera Pasteri Ngiriyabandi Isiro kuri cengero rya Elayono ariryo bita Libre Methodiste. Ati Yezu rero yavukiye mu bworo kugira ngo turonke urukiza rudasanzwe nkuko yabishikirije muri no nkuka. Reka tumwumvirize. Umunsi nigenekerezo ryahuye no munsi Yesu yavukiyeko. Icivugo kimwe nuko abantu bose batahura kwisi yose ko umunsi bariko bahimbaza umunsi mukuru w'ivuka ry'umwami wacu Yesu Kristo. Icivugo rero Imana icisha mu bigomba kugira ngo ishitse umugambi wayo. Niryo jambo ry'Imana ry'uno munsi. Murumva ko Imana yacishije mu bigomba
no kuvuga inkumi itigeze imenya icitwa umugabo Imana kugira ngo irokore isi n'abari yirimwo ikora ibitangaza icisha mu mwigeme atigeze amenya icitwa umugabo. Twobaremesha tubabwira ko Yesu yaravutse ariko kandi ariho ni muzima, yaraciye mu bibazo bidasanzwe, avuka nkuko abandi batavuka, kuko abandi bavukira muri maternité canke bakavukira ahandi hantu hakomakomeye, muga yavukiye ahantu hagoye kugira ngo turonke incungu idasanzwe. Tworemesha rero abatashoboye kuza bakizwe n'amagara n'abandi ko Yesu ababera intsinzi kuko yavutse kugira ngo azadutabare atubere umukama wa mahoro, ntibihebure bamenye ko Imana iriho, Yesu yaje akavukira mu isi kugira ngo dutabare mu bibazo vyose. Ayo rero akaba ari amajambo yagiye ashikirizwa kuri uno musi mukuru wa Noeli ku bakristo batandukanye bigina ivuka ry'umucunguzi wacu Yezu Kristo. Amakuru y'umutekano muri kino gihe c'imisi mikuru haribonekeza ubusumwa budasanzwe aho batumirira abene gihugu kwirarira no kurarira ivyabo. Ivyo navyo twaba tubibwirwa n'umukuru w'umutumba wa Magara ya mbere Fabien Nsabimana mu gihe muri joro rya ko wa 24 Kigarama hibonekeje ubusuma budasanzwe. Reka tumutega amatwi yavuge kuri mikro mugenzi wacu Ciza Jean. Zimana Fisto baramwivye ibintu biciye nk'irake 624 n'amajana 7. Uwo Fisto ni mu gatsimbiri ka Tanganyika, akabaho n'ubundi bivye mu gatsimbiri ka Kigobe, nabo nyene baramutwaye nk'ibintu biciye irake 690. Ico gihe rero urumva ko barashitseho ejo itarike 24 cyo hahise, hanyuma turavugana n'abanyagihugu, turavugana n'abazamu, baratubwira ko bo bivye nk'igihe c'isaha 8:30, kandi twaciye tubahamagarira abene gihugu canke ababa badandaji canke umwene gihugu na burya iminsi mikuru twimirije ya umunsi mukuru wa Noeli na Bonane, kuko twari twabibabwiye ko bategezwa kwirarira ntihabe banezerwa cyane kugira ngo kimbura basuma bahave bikika mukiza kugira ngo n'ibyo bokoresheje umunsi mukuru bavyibe. Ejo rero naciye nkoresha aho naca hose ikoraniro kugira ngo usuma ntibosubire gukogwa, kandi abereka neza ko Imana iri mu ijuru, hamwe ho hirahira ngo abantu bagume baza baraza kubomora amabotike ko Imana itanga yuko ategezwa guhana. Turacari mu matohoza kuko bazamu bari basinziriye, babiba basinziriye ntivyakunze, ariko hariho ababatesheje baciye biruka kuri bo hanyuma ntibafata. Ivyo vyama vyibonekeje ku minsi mikuru aho hariho ubusuma bumwe buba mu mazu, aho bashobora kwiba impene canke bakiba mu mabotike. Nico gituma rero tuca tuhamagara n'igihugu bose kugira ngo ntibaryoherwe n'iminsi mikuru, niyo bagiye mu misa basige nk'abana bagiye mu ya mbere nabo baze kuja mu ya kabiri kugira ngo baze barakuranwa, kugira ngo abana kimbure abakozi bagiye mu misa nabo bace basigara bacungeye urugo. Ivyo rero tuguma tubivuga, basanzwe babizi ko nari nabitangaje no mukoro, haba mu isoko haba ku kiyaga ca Tanganyika. Mbere benshi bariko ravuga ati nari nabivuze sinzi ngene vyagenze, ariko rero umwasi ushobora gusanga turi kumwe. Nico gituma rero duhamagara bene gihugu bagume birariye. Yakabaye nayo nkuru turangije ko amakuru yacu y'uno musi. Reka ndabashimire inshuti bakunzi mwemwe yateze amatwi, reka nkengurukiye aho mu ruganda dutorokanya amakuru yadutorokanirije, nibagiye gushimira Ciza Jean yatumye amajwi abashikira. Reka ngire ko nongera ndabipfuriza umunsi mukuru mwiza wivuka ry'umucunguzi wacu Yezu Kristo. Amakuru nayo mukamwashikijwe na Armel Bigirimana na Huta. Ngwino muri sanze muri radio Magara Tamze fe